lo company ke Samsung se te mahang ke the garni lo alang li ke February 8 1910 te mahang the lo tapen ako lo so chi chroma se na February 28 1948 ta ko alang li ke chiwoi lo so si Samsung se te bang ke alang li ke thengkur sing inchi asopolo tapen alang li ke di Karbianglong district Honda lo la si li tum la ke a party alam ta velo la ke ako ilitum dorom lam ta velo la ke Samsung sing ki bang ke Karbianglong district Honda pon alang di kiti mahang ke thek pen ha kiti an ke ilitum ke karbi pon bang ke jekimo dun te misendi pen kimo rep te kemi alang li kar jong bang ke ilitum bang ke kai te ilitum long nang pa dun verji pan si ilitum jekimo pon bok na si pinyi de tot ni ilitum episode sipen dak dor bagri episode sipen kini tum bang ke alang dia mahang ke thek arni ni ilitum hang le ni tum thok mo wida tami lapu melur ke chikai dun te ni tum bang ke alang li kar jong phar te aning pang sam duning lo Nanti pilih bang an bag labang so amhangat thek arani katalon mate milur cike long bang bang citong iglo ni tum bini ke la dak man chitong le bang thong wet aka hok ben bang ke ni tum man meeting da do na ni tum bang ke la pu ne dak alang li murti long te ni tum bang ti pini la dak nang sia chu do lo la alang le man ke thek arni ni tum mi do na chike iglo yang li men cithani ke Nilimen ke nilimen ke mondor sing ke duar bagri episode ke aplikasi.